Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu mau kemana, nak? Saya mau pergi, Bu. Pergi kemana? Saya udah capek, Bu. Saya lelah. Di sini banyak banget aturan. Makan diatur, tidur diatur. Saya mau bebas, Bu. Bebas tanpa aturan. Maafkan Ibu, nak. Ibu lakukan itu semua demi kebaikan kamu. Apalagi Ibu sudah tua. Ibu ingin bersama anak-anak Ibu. Sudah terlanjur, Bu. Saya sudah punya tempat untuk mengekspresikan segala keinginan saya. Ibu lakukan itu semua kelak agar kamu sukses, nak. Bu, harusnya Ibu sadar. Dari kecil saya selalu dikekang. Kalau begitu, hati-hati, anak. Jaga diri baik-baik. Maafkan Ibu yang selalu menyakiti hatimu. Andara, kamu mau kemana, nak? Namaku Andara Salsabila. Aku adalah anak pertama dari dua bersaudara. Aku dilahirkan dari keluarga Muslim yang taat dengan nilai-nilai agama. Sudah sepantasnya kalau aku adalah anak yang baik, beradab, dan sayang pada orang tua. Namun, karena pergaulanku inilah yang membuat aku melakukan hal-hal yang sampai sekarang masih menjadi penyesalan dalam hidupku. Penyesalan itu dimulai ketika aku menjadi sarjana dan mendapat predikat lulusan terbaik. Semua itu dimulai dari sini. Ibu, kaulah ratu hatiku. Besar jasamu. Waalaikumsalam. Andara, iya, apa kabar? Ayo masuk. Berjalan bersama sehidup sesurga. Semoga kelak berjumpa kembali di jalan.
santun katamu menyejukkan kalbu. Engkau laksana intan permata, ibu kaulah ratu hatiku. Besar jasamu ku kenang selalu, hangat kasihmu membuatku rindu. Engkau laksana bulan purnama, ibu kau cahaya hidupku. Ibu engkau kekuatanku. Riz, kamu kenapa? Aku rindu ibuku. Biasanya di saat seperti ini, ibu selalu hadir, menasihati dan menyemangati aku. Tapi sekarang udah gak bisa. Emang ibu kamu kemana? Ibu aku udah meninggal 2 tahun yang lalu. Sejak saat itu aku merasa selalu sendiri. Aku hanya bisa mendoakannya saja. Semoga ibu bahagia di sana. Yang sabar ya, Liz. Aku menyesal belum bisa membahagiakan ibu. Ibumu mungkin tidak secerdas dan sepintar dirimu, tapi ingatlah, baktimu padanya menjadi karpet merah kesuksesan dalam hidupmu. Jaga cinta dan sayangnya, jangan sakiti hatinya, karena jika cinta, bakti dan sayangmu kau persembahkan untuk ibumu, maka surga pun akan merindukanmu. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Loh, Andara kamu mau kemana? Aku mau balik dulu ya, Liz. Makasih ya, Liz, kamu udah bantuin aku selama 6 bulan ini. Aku minta maaf kalau aku pernah ngelakuin kesalahan sama kamu. Aku pamit ya, Liz. Oh iya, hati-hati Andara. Nanti aku hubungin lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jasamu ku kenang selalu, hangat kasihmu membuatku rindu. Engkau laksana
Waalaikumsalam, Kak. Kakak kemana aja? Aku kangen banget. Kak, ibu. Ibu, Kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, maafin Dara ya, Pak. Kamu kemana aja, Nak? Ibu kemana, Pak? Dara cariin nggak ada. Ibumu sudah meninggal 7 hari yang lalu. Nggak mungkin, Pak. Bapak bohong kan, Pak? Nggak mungkin. Ibu kaulah ratu hatiku. Anakku yang ibu sayangi, ibu bangga padamu karena bagi ibu kamu adalah anak yang terbaik, yang selalu membuat ibu bahagia. Ibu kangen sekali padamu, Nak. Berkali-kali ibu mencoba menghubungi kamu, tapi kesibukanmu sepertinya belum bisa menyatukan kita. Walaupun sekedar hanya bertegur sapa, tapi ibu tetap bahagia karena rasa ini selalu ada buatmu. Semoga kamu di luar sana baik-baik saja ya, Nak. Maafkan ibu yang belum bisa menjadi ibu yang baik buat kamu. Tapi yakinlah, Nak, bahwa selalu ada namamu dalam setiap doa-doa ibu. Maafkan ibu ya, Nak. Mungkin menurutmu ibu terlalu mengekangmu. Tapi ibu yakin saatnya nanti kamu akan menyadari bahwa apa yang ibu lakukan adalah bukti kasih sayang ibu padamu. Karena keinginan yang kuat agar kita sekeluarga bersama, bukan hanya di dunia, tetapi juga di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika saatnya tiba nanti, ibu hanya berharap padamu, juga ayah dan adikmu ya, Nak. Karena apapun yang pernah kamu lakukan pada ibu, ibu yakin bahwa kamu tetaplah anak yang soleha, yang lucu dan berjiwa tulus. Sekali lagi, maafkan ibu ya, Nak. Peluk cium ibu untuk anakku yang selalu ibu banggakan. Peluk erat ibumu, jaga cintamu selalu untuk selamanya. Karena apapun yang kamu lakukan padanya, cintanya, sayangnya, dan doanya selalu ada untukmu. Jangan buat ibumu luka karenamu. Jika terluka, surga pun tak akan merindukanmu. Aku sayang padamu.